Alfarisi dengan NIM 10 12 41 18. Nah, kami berdua di sini akan mewawancarai salah satu UMKM yang berjualan es teler untuk memenuhi tugas mata kuliah GCG dan CSR. Ikutin kita terus ya teman-teman. Ibu, kami berdua izin untuk menanyakan perihal tentang produksi di es teler. Pertama, nama ibu siapa? Hani Utapianti, Umur ibu sekarang berapa tahun? 39 tahun. Sejak kapan ibu memproduksi dan menjual es teler? Bulan April 2022. Berarti udah hampir 5 tahun sama sekarang. 3 tahun ya? Ya 3 tahun. Rata-rata yang dibutuhkan untuk menyelesaikan satu bungkus es teler itu sekitar berapa menit? Paling 1 menitan. Yang selanjutnya, apa saja bahan baku utama dan dari mana biasanya diperoleh? Bahan baku utama susu, creamer, gula, diperoleh dari pasar. Apakah dalam proses produksi ibu pernah memikirkan dampak terhadap lingkungan seperti penggunaan plastik atau limbah makanan? Tapi kan kalau minuman kan biasanya pakai plastik, susah kalau pakai kertas gitu. Adakah upaya ibu untuk mengurangi limbah atau penggunaan bahan yang lebih ramah lingkungan? Susah. Yang selanjutnya, menurut ibu, apakah penting bagi pelaku UMKM untuk menjaga lingkungan sekitar? Penting sekali. Apakah ibu melibatkan warga sekitar, misalnya tetangga atau keluarga dalam proses produksi atau penjualan? Tidak. Apakah usaha ini ikut membantu ekonomi keluarga atau masyarakat sekitar? Sangat membantu karena keluarga kami sangat bergantung pada penjualan es teler ini. Jika ada rezeki lebih, apakah ibu pernah melakukan kegiatan sosial, misalnya membantu tetangga, donasi, atau kegiatan lainnya? Bagaimana ibu menjaga kualitas es teler agar pelanggan tetap setia? Konsisten menjaga rasa dan tetap selalu enak. Apakah ada rencana untuk mengembangkan usaha ke depannya, misalnya menambah varian rasa atau membuka cabang? Insya Allah rencana membuka cabang di daerah. Insya Allah. Apa harapan ibu terhadap usaha kecil seperti ini agar tetap bisa bertahan dan berkembang? Harapannya biar warga sekitar supaya tetap jajan. Apakah sistem pembayarannya sudah menggunakan QRIS atau masih cash? Dua-duanya. Ibu, izinkan kami berdua memberikan saran kepada ibu. Es teler dapat mulai menerapkan CSR sederhana dengan menggunakan kemasan ramah lingkungan seperti mangkok biodegradable atau sedotan dari bahan organik. Selain itu, mereka bisa menjalani kerjasama dengan petani lokal untuk bahan baku demi mendukung ekonomi sekitar, serta memberikan pelatihan kebersihan makanan bagi pekerja sebagai bertanggung jawab sosial. Terima kasih Ibu telah bersedia diwawancarai oleh kami berdua. Sama-sama. Oke guys, yang pertama kita masukin agar mutiara yang berwarna pink. Yang kedua kita masukin agar-agar cincau. Yang selanjutnya kita masukin buah alpukat. Nah, sesudah buah alpukat kita masukkan buah nangka guys. Yang selanjutnya kita masukin buah kelapa guys. To add our question marks.
Yang selanjutnya tambahin susu kental manis guys. Yang selanjutnya tambahin krim. Jangan lupa guys, tambahin es batu biar seger. Tada, sudah jadi guys. Kelihatannya seger banget ya, apalagi kalau diminum pas siang bolong. Es teler ini menggunakan bahan-bahan yang berkualitas guys, dan buah-buahan segar loh. Sekian video wawancara dari kami berdua. Terima kasih ya semuanya sudah menonton. Jangan lupa share dan subscribe. Bye-bye.